Tíkjum bara sem mann. Ef það vilji hitta mækinn. Hann er að taka upp. Ef það fær svona hugbúr. Ég var hann alltaf. Þeir munið ekki heyri því, en það verður inn. Hann er, mækinn er að taka upp. Ok. Veit að því. Thank you.
Það var mjög gott tónlist. Gekkja. Já. Það var gekkja. Það var mjög gott. Það var mjög gott. Ég veit ekki hvað það er. The pencils.